الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم منه. Lenki, o darsunŋa a joppene baytanka 11 ndi ɲa. Gello ga jatu. النية شرط لسائر العمل، بها الصلاح والفساد للعمل. Ma ke a fe. النية ŋa niye, شرط, a ya ni yettado fananŋa, لسائر العمل, gollun kuttun tula. بها الصلاح، أي بها صلاح العمل، gollen tiroye ɲana tayay. وبتقدير آخر نقول بها الصلاح، أي بصلاحها صلاح العمل. Anti ŋanniyen tiroye ɲa, gollen na tiro, والفساد، أي وبها الفساد أيضا، أي وبفسادها فساد العمل. Ŋanniyen ŋa na bono, gollen xa na bono. Ama ke a fe ba. طيب، بها الصلاح والفساد للعمل. A da tawjihu ɲaŋa yi kunduwa. Yo. Mana ninger kebe ko xadanga. Siroyen do bonoyen ci gollen da. Ha, i ɲana sa ke ɲa siroyen da bono. المؤلف رحمه الله تعالى a ti, النية شرط, ŋanniye ɲana sartinŋa, manana yettado fana. لسائر العمل، قوله لسائر العمل دل على أن النية هي أيضا عمل. Ma kempe. A ti ŋanniyenŋa sarti ɲani لسائر العمل, gollun kuttunda. Donc a yimme xan golle. Ma ke a fe ba. Golle, ŋanniye ɲimmenu golle. هذه نقطة مهمة جدا. ولهذا وقت min ɲogoni, ken ko tangara tambihu ɲaŋa xay, nanti tuwano xa maxi tuwaxu nin terinki maxa. Xadi tuwaxun konŋi moxo ɲa terinki maxa. هذا مهم جدا، أركز على هذا. Parce que nke da simma africain ta korini xaran. Xa africain lanta xaranŋen moxo ɲa xaran. Awa muskila suga hodi في العالم الإفريقي بشكل عام، وفي عالم الإسلامي الإفريقي بشكل خاص. Kenya, anan koto africain maxa يتمكن بعلم المنهج. Manhaju tuwaxun na ko koto, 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 koto ɲa africain maxa. Africain ke soxoye. Ɲiɲen koye, a na ta wutini yere, a na walla yere, a na tongella kitenŋa, na tufaŋen karen. Tange, daga ɲexe ɲa daga anda la na tarna soxoye. Fofo, il faut que a ga, a ken xalle a na dabari na ɲama ma ga ntoxo a ta ɲa kunda na an ŋa. Lakin na manhajun koye. Xoyi ga gari xabila ni ɲogoni tali ni ŋo duniya, duna xoyi ga tin Chinois ni ŋo Kongo. Tangi moxo ɲa koyi ŋa maxa daga ɲexe tanga ŋa kinni ŋa. Ken nan xoto Afrique ke. Xaranŋe, xarallenmon na mulla, xaranmoxen na tuwaxu ɲamura, nda kita, nda duguta, na tuwaxu ke kiniya. هذا خطأ كبير جدا. La, duna ŋa na daga noxu su duna sere di tuwaxu kini sere. I na manhaju ɲa ke. Amma ra ŋa na ro jami'a no xantele bana xara jami'a. المناهج. المناهج. An na xaranŋu ku debere an ga na yeleminaxu ɲa. An na yeleminaxu parce que o yi tunu an ŋa non tino ŋa qudran tamma على التفكير. Alla nta tanaqudat nin tunu, Alla nta xabila nin tunu, Alla nta mughalatat nin tunu. Manahij al fikra Alla nti tunu, lemine ɲaana ŋa bo. Tajruba nta maxa hayatun noxo ŋa. Donc, ken ŋa xati ken ke woni mabadi awwaliya ni ɲa kinna ŋa. Ke sire ɲan ke ma ɲa, ke sire ɲan ke ma ɲa, ke sire ɲan ke ma ɲa. Lakin an ga na kiɲe raxe ke ta, o ga ra tunu an ta tamakkunun kita. Alla ya tafkirun dabarini, tajruba lamane ya maxa hayatun noxo ŋa. Alla ya tunu o ga na tandanŋa, بعض القضايا المنطقية، الكليات, o ga ni ko ŋa ndanŋa, واحد مع واحد, a ra nta ɲaana sikko. An na famu, walla nte ke tege, ke ta ko sono bakka wura ga to ko sikki kammu. An ga na kiɲe raxe an ga saga kumpamunu bane. Wona tandanŋa, an seren ta kan ken xaranŋu tuwa. I na an xaranŋu tuwa. Yo, kiyana, o muskila xoore ŋa, Afrikiya. Ewa, a da natija buru sara. Natija buru na manne, parce que comme africain ke ŋa telle ko soronte ɲamante ɲa wuta da gar na ga yigana, ke ɲan tigo yimme confiance enten taxamay. Donc, Afrique su da ga tuwa kita ga kiɲane noxu an ga fo ko ŋa Afrique ga sakke. Il faut sura ke ɲaana lisidi kamma di tun Qur'ana ko, i na Usaymin si, walla tubabu, ko Albani, a ti Albani si, an na famu, walla kummen di xawro. Yo, manne ni ken deberi, parce que o ga na ɲi terinkana, o yi tunanti, manhajun ni ku maxa xarani. O ku xa tuwano, an ga na tuwana ɲonto ta tunanda, an da wori kitabe fulane. An ga na tuwana wori يحتج بالكتاب. Wureniya. Mana ga mana jani ɲa kumanda. An ga na ken wori bana wureniya tuwa. إذن، النية شرط لسائر العمل، muradi ni a nanti, ŋanniye ɲimme xa na golle ɲa. Bani Abdurrahman bin Nasir, a ga ti, النية شرط لسائر العمل, a muradi ni a na koy ku digande puno xo nanti ŋanniyen xa na golle ɲamene. Xa a ken xa yani golle be geni sarti gollun kutu. Ŋanniyen xa na golle ya. Matuma xadum fa. Ŋanniyen golle ya. إذن، بها الصلاح والفساد للعمل. Ken qaida xoore ya keta, o fagaro ni kiyayi, tuwanu ngara ke taxundi, an na famu, i gar gollu be ndebar. Ke kundu sasa, waraya, lay fini kabi, ona fini kabi kon xadana ke sefe kamma. Nanti ŋanniye ɲaana gollen cuttiŋe ŋa sariya no. Qaida ɲa. Fini kabi, wona xawra kun xara, wona i tanga de bakki. Xa xalibun da xaki to, xa kayitin na maxa la to xay. Ko be ga xodo ku fanne ni ɲogoni xaranŋe, i tugun tonni tangande ɲa kamma do famunde siri dinanta mutala'a duro ke na kitabu mutala'a. أي كتاب فقهي تطالعون، ممكن nga ko ko xada sa xana raga. لكن المهم أن تحملوها. Kunna fini ɲa xayan xawi wutuwa, xadi ga da, xadi na kattale katu umma. Kan ta umma ke maxa sa. الأمة الآن عاجلة, kan ta xa maxa. An na famu? Donc, tuwana maxa wanna umman tamperdi. Kebe ga umman na fana, il faut na muru a kitabu no ko wona gamundi wodalli kattiya. Umma ni be ni tangi maxa pour xaranŋen do, bahsun do, mutala'a, an ga na sikira, an ga na mawdu dabari. An ga na maraji'u ni ko ku tangi kum maxa tel do maktaba ni ɲa, i ga tel kum maraji'u ni muru. An na famu, i ga tel an ga diga mbe ni ko, i ga tel ni muru, i ga jagana, i sabati ba, i ma sabati ba, an ga ni famu ko be kundu ɲa ba kundu tanya no. Xa kulle min allamanu be ga yera, xa taxande ke su wacca. إلا من عصم ربك, xa su tanna na buru muriyen. Xa su ga yera, hari be ga xaranŋen noxo, a di na buru muri moxo, ay xaranŋen noxo, mais a do na buru muri moxo ɲa kalkile me xaranŋe ke noxo. An ga ma mulle, إن لم يداركه ربنا سبحانه عز وجل. A xaranŋe ke yi, ma an ga ma mulle, a woro ni na buru muriyen pala ɲa. Xaranŋe ke yimme ɲaana, التعلم يكون عنده خطة لكسب المال. Ken bire shahadat ko bire saga teli debere, لا يكون المراد منها ابتغاء مرضات الله سبحانه عز وجل، العمل في إصلاح الأمة والدعوة إلى الخير. A ɲaana i na shahadat ni dabari, an fa mu xaraga tegen moxo be يرتقي أعلى درجات سلالم المجتمع. خلاص. Idan, tanta, ken ɲa ni ti tanta. Tagan to muto maxa. O xan man ɲaana wacco xaranganu du'a tuni, أن نتكيف معه. Wona jama ke formu. طيب. أولا fana, qaida ke mana. Kan fi fana be o ga na sifa, o ga sifa. Fillandinga مكانة القاعدة. Qaida ke sigiri be ga maxa sariya ma. Sikkandinga أدلة القاعدة. Qaida ke dalilu ngal no kuni men Allah kitabe do faaren sunna. So waxatini ɲogoni, تجد بعض المتنطعين, an ga na sidanga, qaida ke na tandanga, a ɲa na qaida. مثلا. لأن مشكلة yogo yo maxa ya ساحة الإسلامية ke noxo sasa. مشكلة عويصة جدا. مشكلة عويصة جدا. Ken manne, kebe su ga giri nan cigi nan ti wa dawa ndabarni الكتاب والسنة. A suranta dawa ndabarni إلى الكتاب والسنة. Yogoni dawa إلى الكتاب والسنة. Tora be ga kamma, kitabe do sunnan kamma, yam puna fa be ga sunnan do kitabe. مثلا, na yogoni wacca, ko misali wacca, kan tafsir soro maxa sasa, من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Kan tafsir sanqinten du'atul maxa ɲin kamma. كله خطأ على خطأ. Ana faham. Lakin, warante tadaruku ɲaana ke ŋa بالجدل. Nan tona jadlu ɲa dabari benda ta, na ta ay kun, ay kun. Nke, ولهذا أنا أؤمن بالتعليم والطلب. Xad majalis al ilmiya ni dabari. Xa ga na xara, xa ga na duguta, xa yogo ri na ke ɲa xa projet ni ŋa. Xa maxa daga taxu biro ni ŋa, xa daga xara, xa na kotu, xa na diplôme kita, xa ma diplôme kita wo. فإن شهادة الله أعلى الشهادات. Allah ga na shahada be kina ŋa, diplôme be kina ŋa, wallahi ke ɲa n kallan ka diplôme ni. Xa na daga majalis al ilmiya ni dabari. Xa na umman kan da katta Allah tabaraka wa taala. Gado xa arjaxe ke ay. Kamane ke walla har yaxaru ku be ni ganta xara ŋoro ne. I digan ci ko. Italla ga dara ko subo ma gar ko. Saxe wala la? Eh? Yaxaru ndundi ke du i gonda i golta bunga an ke be ga kitabu no ko an kor ken. Nan talla ga dara ko subo ma gar ko. وأنت ما تتوكل على الله تبارك وتعالى. An ɲa xene soro kora suga wuru wuru kundu manga ke ma do ke i fon xara kere, i fon xara kere. Ente ta xunan na tawad anna Allah ga kebe wajiba xullan kam manna kende baran xa xalle ngene kebe ga Allah kam manna to Allah. A xane kende barni bane ata. Surtout a ga ro be xanu la ay ken gurjana. إن تنصروا الله ينصركم ومن يتق الله يجعل له إيه؟ مخرجا. Ha? Yella nga togoni jugu nga ban tala bolli kembire an ke nga maxa tanga nan calcul de bara nan la xa calcul de bara. Donc ndugu nkenan ci galla da yerde xingana sigero. Bon, kon ci kin kada nga sido. An ke ma sigal parce que an ke talla ibe. Yella nga tan ci kalla ya da nga bana da no ko bote ke banya xinga ban anda sikana selu. طيب. ولهذا, o ga na qaida ko nan il faut qaida songana ko xa dalilun xana min الكتاب والسنة. لأن مأخذ القواعد, qawaid ni gira gana dingiro beni, i ni ra gana bakalla kitaben do faren sunna ɲa بالاستقراء, ko mogo ra. Na xatandinga إطلاقات القاعدة. Qaida ke ko ni mogo ni beni gay. Parce que qaida ni ɲogoni, waxati ni ɲogoni, anna qaida bani ke ni ko ni mogo ni na xato kargo tumume yimme gay. Xaralle man na ko sa timmo ko kun qaida ni inta bana. Ana ni sumba. إطلاقات ni ɲanta, المدارس الفقهية والأصولية تختلف في الإطلاق. Qaida ke xirindi moxo ni. نعم. Karagandinga محل النية, ŋanniyen dingiranna minna. Est-ce que ŋanniye, a dingiranna nene ɲa ba, ma ŋanniyen dingiranna sondome ɲa? Tumundinga الأمر الذي من أجله شرعت النية. Fumbe ga ɲa sababu ya, tuwanu nga da ŋanniyen qaida ŋutu ga da sariyan taxu, qaida ke ga taxu. Ke qaida na taxundi. Nanti gollun cumalinten ŋa ŋandiye. Ken xayre de taxudu do manne sababu. Naam. Ɲerundinŋa ŋanniyen xa sartini ɲana xay. لأن الأمر منطقي. Bire nun taxadanga ma, nun taxadanga, muallif nta النية شرط لسائر العمل. دل ظاهر قول المؤلف رحمه الله تعالى أن النية أيضا عمل. صحيح ولا لا؟ طيب. Seli golle su ga na ɲa, labudda sarti ɲana ɲaŋe. A ken ma ɲa sarti ku gollu da ba. Est-ce que sarti ya xayi mbe da ba? Bana xaga golle ɲaŋe. صحيح ولا لا؟ Kiyana, fi ɲarundi be o ga digama kamma, fi sagundi be o ga digama kamma, الفعل الذي، golle be، لا بد له من نية. Golle be o ga tinandanga ferante ŋanniye ɲana ɲaŋe. O ga tina, bawon ko tanda golle su ŋanniye ferante. Su'alu bane yo maxa i fixa ŋun kuma kella samanta. Yani fo nan ci ken kamma yele. هل التروك تحتاج إلى نية؟ Toxondu, warandu, i hataji ŋanniye ba. طيب، الآن أنت تصلي. الصلاة تحتاج إلى نية ولا ما تحتاج؟ تحتاج. طيب، الآن أنت تمشي في الشارع ورأيت خمرا تشرب. والآن a ɲimme xustan conno me, a ɲimme dolo ke ande waran tun ken dolo ɲa haramu. An nan xawan nan maxa abidi. Ken hataji ila niyya. طيب، هذا ما سنتحدث عليه إن شاء الله. Mogo digamu turukuni sariyan noxo. Seren ga na na jeniyen toxono, est-ce que hataji ŋanniye ba? Na dolon toxono, dolon mininden toxono, est-ce que hataji ŋanniye ba? Min gari ke sahanda kat kani digami ke mana ɲime ga tege karabe. Bon, banu gana tanda gollu ŋataji. Ŋanniye ɲa. Usul fiqhi ŋa hal turuk af'alun am la? Est-ce que toxondun xa ni gollu ɲa ba? An ga ti soninken fay jufono. Limaja ga jufono? Lianna usul fiqhi n juppe ɲani, qawaid fiqhiya ni n juppu ɲani. Walihada ligit xada ken kota, battaran cuninke kebe ga kongini, ke lanta ulumunin xara. Idan xa maxa ti xayi ŋobligé ndini xa minga ɲan xa battaran cuninke, ke ay fu xayana soninke. هناك الفعل وهناك الترك. الفعل a wurena manne, na fonde ba. Gol. Wala la? Toxollo ken ken kamma soninkon. Fobe serenga deberni soninkon na tadanga gol. Fobe serenga toxono maxa. Toxo mo kongi ken kamma. لأن هذه المسألة مسألة أصولية. A hataji wano xannen xara, wona sonti serenga fobe xa toxono ŋa xanu golle. Min gari dallen kin xay kedi xan. ولهذا يثاب عليه. Junubu nga, baraje nga ɲane. Serenga da jeniyen toxono. لأن ترك الزنا بالنسبة للمسلم عمل, golle ɲa. Mogari ken pata pati. Ken ɲa no masayla sagundi. O masayla kabundi ŋa tashriku fi niyya. Gollu filli ni si satundi ŋa ni bane kamma. Idan xaymere turanti, nta xadanga ya wona barda barda. Kitabe ke, mimmu ke ya ko xada. Ha? Mimmu ke ya ko xada. Mi wonda barda barda fayda. Parce que ke baytan ka bani gollu ɲa fagam. Bayta suga ga taqriban ma ku gollu meni ga ɲangi kam. Qaida ke amana ngani kebe, o masaylan fanan ni ke ɲa ma'na al qaida. Qaida ke mana ngani kebe, ke ɲa gani nanti ŋanne ɲana sartinga li sa'iril amali, gollun kuttunda. Mom ke ako. طيب. قول المؤلف لسائر العمل، gollun kuttunda. لا بد فيه من تقدير. وتختلف الأنظار فيما قدر بين اللام وبين السائر. Yere, labuda yere, tuwanu na me soxiya. Fera. Limaada? Madhabe ni nga me soxi. Tuwanu na me soxi, Allah farin ŋa di tenya fasarenga. إنما الأعمال بالنيات. هل المراد هو إنما صحة الأعمال بصحة النيات، أو المراد إنما كمال الأعمال بكمال النيات، أو المراد إنما قبول الأعمال بقبول النيات؟ اختلفت المذاهب إلى ثلاثة. ما فهموا بقى. مذاهب اللي ما يسوى كده. إنما الأعمال بالنيات ورما. Anti gollu ne ti ŋanni ɲa, ma fo ko de. Gollun cahantaxun ne ti ŋanni cahantaxun ne, a na do ke ɲa ma. Na ŋanni ŋa masaha su golle masaha. Ma gollun timmantaxun do ŋanniyun timmantaxun, a na do manne. Ma Allah na gollun laga a na do, a ga na ŋanniye ke raga, ŋanniye ke ga na siro. Fanna muradi kunŋo do wana. Parce que diga musiki maxa tindanti kusumbana. Yo, kenya no ko xaralle diga me ɲa ko. Kenya no ko xaralle man diga me ɲa ko. Limaza? Parce que Allah na golle la ga do golle nan cahay taba. Be ga ma xarara itinandanga. Anti golle sa anta ɲa Allah na yaraga. Nta ya timma. Ba ga be. No kiki no ala golle da fo da fo. صحيح ولا لا؟ طيب. Golli gebe, هذا المنافق مثلا a na ri يغتسل من الجنابة ويتوضأ ويلبس لباسه ويستقبل القبلة ويقيم الصلاة ويكبر ويقرأ الفاتحة ويركع ثم يرفع ثم يسجد ثم يرفع ثم يسجد إلى كمال الأربعة ويسلم. فقهيا، أنت إذا سئلت عن هذه الصلاة ماذا تقول؟ صحيحة ولا ما صحيحة؟ ولكنها غير مقبولة عند الله، لأنها صلت على النفاق. يعني المقبول والصحيح عند بعض. Maxa tindanga ndi kusuru bane, a fumbe nda saha yani. La, fo gebe saha, a ma rage Allah bange. Allah da fo gebe raga Allah bange, a ma saha gollu. هذا الأمي الذي يقول خير المغضوب عليهم ولا الضالين. أنت في الميزان الفقهي عندنا هذه الصلاة غير صحيحة، لأن الدنيا فقهها مخرج حرفي سوغنا مانا نيا يلندي كلمة سو كنت لن صحا. الفاتحة نخونا ترى سوغنا مخارج الحروف نغا ما خير دو غير. Kumbana ba. Ha? طيب، المغضوب ado المخضوب. Kumbana ba. المخضوب اسم المفعول يعني، ha? مما خضب، bigana jafumbe jabal khidab. Fo jaban. المخضوب. Ma fo jaban ta ɲa fige. والمغضوب بالغين، ها؟ المغضوب عليهم، الذين غضب الله عليهم. Ma kefe. Ku filli. خير المغضوب ken ke ŋurenya, o jabanton cu fosire. صحيح ولا لا؟ غير المعنى ولا ما غير؟ Anda gana jofe faqihu suya, a gana mizanul fiqhi ɲatere da kam matinan da serebe gal Fatiha faran kula sallim bon. لك يا أخي. شوف يا واحد جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ati ke be suka ku ikera. Ko ku ikera ta. أقرأ الفاتحة. Fani tida nganda sigi ta nanti manni. ها؟ سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. Sere be gana ri kattanga sasa do kundi ga ma daga kunya tanga di senga da ri kattanga. Ti fare ɲande mutin sere danga ta ndas ki sallenga na ku xara i ga gani xara i sallen sahana antin ma. A sallen sahana ba. Anta sahana. Idan ken sere xa be ga salli ti kundu ngira sa a sallenga maqbula wala ma maqbula? Maqbula. Idan maxati maxa diga min wonde buru. Xaga tini fo sahanten do fo raganten cuambana. Wala do fo timmaten cuambana. Abadan intaba. Idan, soxe ke gari nonga محل الشاهد من هذا الكلام، kenya soxe ke gari إنما الأعمال بالنيات، hadisun pasare ɲani. Soxe nga yere xa, sheikh nga mi, iga nganni ko nganda, xa shurah min do serebe ni ga tadris, xa ke kitab ga xara ngun xa, muqarrar ɲani, Saudiya, Mamlakatul Arabiya Saudiya ya, Ku Jami'atul Imam. Muqarrar ɲan dono. Donc, yani, surah ni nga bondi kitabe ke sharha siringa, mi koy, nan ta diga no ŋureni, talaqu ɲa, lima dallat alayhi qarinatu as-siyaq. Limadha? Wala tu kam mo nan ta ke muradini do ga ti, in an-niyyatu shartun. Ha? Ŋanniye ne sarti ɲa li sa'iril amali, nan ta wuren li sihhat, li salahi sa'iril amal, ken ni falle ga tiya, biha salah wal fasad. Wala tu nan ta ken xalle ni ga me ŋureni santa ku. A ti saxanta ko. Qaida digame ke ŋanniye ke o a wure ni ke. Manan ken ni ke. Ŋanniye saxanta ko ɲana sarti gollen saxanta ko. Ma kempe. Tayib. Ŋanniye ɲimme wure ken kebe. Lugan ŋa al azmu wal qasd. An niyyatu lugan ŋa a wure ni man. Al azmu wal qasd. Sikka sikka diga nta xa maxa fo be deberinde nda toxonde. Al azmu an ga wakkile fo be deberinde ŋa. Wal qasdu an ga tagi. Haranga ma gir katte, mais sikka nta xa maxa noxo ŋa an de sida deberinde. Woni ke ɲa xilli ŋa. Ana famu. Xa simme ya maxa fo kammata, na deberi ba, na maxa deberi ba, ken toxo. Ne ke ya deberini, kattanga joppana, ke ɲa toxo. Ana famu? Ken bira ŋa kile sikka nta xa noxo nda deberini. Tayib. Misali ŋa, i na misali ɲa kinni, ŋanniye ke yo ga sandanga, a ya na sarti ŋa gollen xibare ŋa, i na misali kinni, sere ɲa, soro sikki ay sugori golli bane de ba. An ga na katu sura kitte kin ken ŋa siri, a siri. Soro sikki sugori golli bane de bari. Xa bane su de bari ti xasu. Tayib, masalan, soro sikki yani, bane su sere, i diri katta. Kaccu mi suy, hada qatal, wa hada qatal, wa dhaka qatal. Mpala xalin toxo sintin dononga, non dononga. Tahwa abwab sijin, xa dagi ro kosoni ngi kara koson noxo, walla xa dagi kari. Na, anti ñam. Bahsu labari yem palle, tabayyana anna hadha qatala amdan. Wa hadha qatala khata'an. Wa dhaka qatala shibha amidin. Ma ku sikkiya. Ma ku sikkiya tano. Al amid wal khata wa shibha al amid. ولا لا؟ طيب، الآن تختلف الأحكام أم لا تختلف؟ Kiitu ke da be ga kere ku soro sikki kamma. Ke be ga taw udwana na serenka. Ado ke be a ɲa mura na fenta ta, a da gaja ay mura na fenta ta, comme ke ɲa na gaja, hadamare mu gaja ko no ku me, a me fenta me kan kan baro. Ha? A ke ma sunanti kene Christmas ti ɲa gare sampa bane ta ko daga kan do kan. Ado ke be, an fam, a da kusu, kusu xanne am go ɲanga no, a da simba ko ma, walla ko ɲana da marfan ka jan xasa. Xasa. Ku ki dulla bano xadi ba. Waran kitini kamma bano na ba. Inta bano. تختلف الأحكام مع اتحاد الفعل. Golli ke ga na bane, هذا قتل وهذا قتل وهذا قتل. كلهم قتلوا. بسكر. Mannen ni wata ikhtilaf ke dabari gollu kuna xasa kitu kuna xanga. Ha? اختلاف المقاصد والنيات. Mad magarfa. Maqsad ni ku ga bogume keta, ado ŋanni ku ga bogume, ko ɲa fa gari gollu ku bogume. Ke qaida sigiri xenga no kube makana be ga maxaya, o maxa sariya ke no ko. Seydina Umar hadise ke yana, hadise ke qaida ke makana ko. Place be ga ke qaida mo dina. Ban Seydina Umar radiyallahu ta'ala anhu a tiya, إنما الأعمال، ya marfu'an. Annabi jabi sallallahu alaihi wasallam, إنما الأعمال بالنيات. وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. لكن يعني بقية الحديث هذا، كنت كيف تقولون من باب التمثيل بس. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها، امرأة يتزوجها أو ينكحها في بعض الروايات، فهجرته إلى ما هاجر إليه. Ma kunnu be ba. طيب. Ken ken na misale babu ɲa kaga. Ɲaŋani ken ɲa ken misale ŋa talibu ŋa, nanti fayda ta xaranŋe ŋa ga ti yan xana wa. Ke hadise, kara baane ɲa nazariye ɲa, kara baane ɲa ko. Hadise ke kara baane, nazari, kara baane ŋa, تطبيق على الواقع. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، نظرية. Théorie ɲa. نظرية أخلاقية، إيمانية. Allah faare ga da taxundu moto na xali. Xana mulli, golle ɲimme yimme baane, ken di koyiya, أن العمل في حد ذاته لا قيمة له. Golle, sere na dabari, a yimme du, golle ke du, du wo xima. Ximante. N ga na giri place ke wata, n girinde ŋa n xoto mil wo toxo saxaya. Matanda ŋa wutu, matanda ŋa a kuyi, matanda yiga. Xima wo ximanta mil wo ke sax. An ken dugana wala an ga na wutu an ŋurundi batte ŋa na tan. صحيح ولا لا؟ طيب. Golle مجرد الفعل لا قيمة له. Ila ila del kata. ولهذا harangana fo tangana kini sereya sinandanga aha na ɲaman. Manganta danga ya ndakina. Golle ɲimme yimme baane, ximantay. Wallahi, muslimo ŋa ke silamaxu xaraŋa ko salafu salih ŋa ni gar xaramuxu kebe. O ga tora suwi len kontorono kun torono. Xa muslimo ma silamaxu ke ya. Fo xabe gani bire summa giri nga kon xada ke hadama xunne kun tan tuwa ku. Ada joppo tuwa no ku yimme. I ga tuwa xun lagana kebe. Ina kun tagna. Gollen qiman nan ne. Ke an tigi makana xurin ɲani ke qaida dan o dina ke. طيب. Ke ɲan tigi salaf salih ɲani. Xo al Imam al Bukhari rahimahullah ta'ala. Fonga ko Sahih al Bukhari a ga ra xewuni ti hadith إنما الأعمال بالنيات. Ini joppantaya. Parce que golle su sugar ni ken palle. A su surni taxu ken ɲa kamma. Qaida ke dalil. Dalil en. Allah dali tabaraka wa taala Qur'an nga: ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله. Soyala. Magembe. Iben da bok. من يخرج من بيته مهاجرا. Ngana giranka. أي ناويا الهجرة. Forgoye ŋanniye ndana ngana. Ando ken ɲa mbagan kan tanga forgo. إلى الله ورسوله. Tanga forgo no katti Allah adi fare. ثم يدركه الموت. Sage kallen ko siraga nga killen nga. Golle ma dabari de. فقد وقع أجره على الله. Ha? Keda dalil sembe ke aw kay. وقول الأجر هنا ترتب على صلاح النية. Ŋanniye ke sasiro yenda. Baraje paga. Golle kan. طيب. كما قال سبحانه وتعالى: ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن. عرفتم؟ وهو مؤمن. ما قال: ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها فأولئك، لا. Bal i'tarada fil kalam, a ri i'tiradu dabari, ga ti mubira alayhi i'tiradu balagha. Man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha, i be ga lahara mulla, an ga ra golle dabari a da. Ken tallo ni aljanna de, amadu. Digamen kutte ɲa tare, wa huwa mu'min. Jumla haliya. Bara ngumna kira ya, sirat na ngumna kira jumla haliya. Ma kebe, usulu ngona kira na qaid. Al kharulo digame. Mujarradu sa'i lil akhirah la yakfi. Wa ya sar gabe ga gol ɲa ngana jahirun to ngana ɲa ndugu nan daga damat. Wa huwa mu'min. Sahi wala la? Kena hana man koy, hada aidan dalilun. Allah dan tabaraka wa ta'ala legarenga. Fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kama ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minan nasi man yashri nafsahu. Yashri. بحذف التاء أي يبيع، وبإثبات التاء كمبرا ورن يبتاع. نعم. وغنا تاء ثبت بي. أدي أنا اشترى. أدو ابتاع سورنا نباني. أو أورن امتلكه بماله. Nan naburen kini na ko kuta. Wona ta da tereme. Shara biduni ta, ba'a biduni ta, awren manne, awreniya, a da ni xallen bagu dumaxa na naburera ko ta na raba. نعم. إذن، ومن الناس من يشري نفسه. Awren manne ni yonkin bagu dumaxa na kini. Bakale ja, serebe ga na jihadu manda yonkin bagu dumaxa na kini. ابتغاء مرضات الله. إذن، ke xayo xo bire no ga tandanga, وهو مؤمن. حاليا قيد. ابتغاء، أي لا بد أن يكون ذلك ابتغاء مرضات الله. Amma ga ɲa bane ta waya hinga ngan fankhina ngan ngari na hada hadisu ngari la utilu alaykum. Hadisu be ni ga ko mo sere be ni ga na daga gaja. Awa jahili ganka mpasande ɲa walla i be ga daga kurso ɲa na tika tika ɲa ni Allah fari ga fu be ko khadi wori. إذن، Allah dani, ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. Sunna, hadisu nga du i ga koy, i ga ɲaana dalile ke qaida ta. Nanti golle la ta sirono ngal ne gat. Angal ne ntire gat. Farin Nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, لا هجرة بعد الفتح، ولكن جهاد ونية، وإن استنفرتم فانفروا. Xaya de sentu. لا هجرة بعد الفتح، ولكن جهاد ونية، وإن استنفرتم فانفروا. Ana famu. Hadise ke Muslim da makat. I ga na tan danga, Makka maxa wasayen palle, seren giri Makka, nan daga sorogo katta noxu tana fare kay. Makka maxa wasayen palle, ken ŋa di ba kun taxa sere kam. Xa yere xa ke umumu kundu, umumun makhsus. Bi adillatin wa qara'ina kathira jiddan. Maxa ti la hijrata, forogo en taxa ba'da al-fath, Makka maxa wasayen palle. Anna xusanya amman li kulli makanin wa zamanin. Hada yakun khata. Ken khata. Digamen do Makka. Parce que doxo su gari Qur'ane, do soro mbatte soro be ni ga Makka noxo ŋa mustad'afuna ni xafe, i ga nta telle katta Allah di faren ŋa Madina, doxo su gari a ri do Makka, a ri do debe tana. Ma ke ya ge, be yelli be ga na ɲi alhala, halatul istid'af no kutanai, kuffaru ni na han Allah ga nta dinan dabarni, an kore lanti dinan dabarni, an famu an ga sanan buda, an ga sanan kore ndanga hijra ŋa jaba. Maxa ti la hijrata ba'da al-fath. Ken diga na hada kalamun yakhussu makanan muayyanan wa zamanan muayyan. طيب. ولكن جهاد ونية. طيب. Ŋanni. وإن استنفرتم, xa yelli, mpana ni ga na bakke muru xay katta jihadu ma su fanfiru. Xabo. نعم. Farin ya bi sallallahu alaihi wasallam, إن الله لا ينظر إلى أجسامكم. Ha? Allah nta xafaton pay. ولا، إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم، ولا إلى صوركم. Nasabe kin ke wure xataw ɲana dunya, ولا على صوركم، ولا إلى صوركم. An ta xa suranin xa sayi. Kati forme, kati parampare ɲande, kati gille ɲande, kati xulle ɲande, kati Allah nta kuntu fayi. ولكن ينظر إلى قلوبكم. An xa sondomu ɲa fayi. Ha? Ke masala, ke hadise kundu, الإمام النووي رحمه الله تعالى، a da tuwana gabe rondi erreur ni ke hadise. Ke hadise bane fe, hadise ŋo telema ti kome ma naxato, tuwanu ngoro xata unna ina xonŋa, i riwaya ma xonŋa, do al Imam Nawawi katto. Yo. Manan di ken dabari, ke yani ga tini اتقوا زلة العالم, tuwana mutunde, serenna du korose. Yo, parce que tuwana xoro yogo ni yetuna, Allah yimme anda kun kalima ɲa masmu'a. I gana xenu, serenge be ɲan xenne ni ba. Ya, ke ɲani, tuwanu ku yimme ni i gana, i ga du tangana fatwa. I ga du tangana fatwa. Maxa ɲa place su anna daga taxuno, région ka su anna taxuno, noqu su anna taxuno ŋa, an ga tinanga, kenŋa, awa, zallanga be ŋa nan kita serenge be ɲan xenne danga. Al Imam Nawawi, aw gella hadisu be na ga futundiya, soronga futundi da bat ke hadise, parce que a ga ti, a da sigi bagandi Riyadus Salihin, anti, إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم. رواه مسلم. فنقله كثير جم غفير من العلماء عن الإمام النووي بدون تحقيق، أي بدون مقابلة بين النص والفرع. ولهذا علم الحديث، an gana Alfiyatu Suyuti xarama, Alfiyatu Iraqi, i ga tinanda wajabanga, an na maxa hadise wutu min marja sanawi, an gana marja sanawi, o Riyadu Salihin, ma ken miri xawara, an gana hadise wurno nga su, ألا تنقله وألا ترويه قبل أن تقابله بالأصل. Hatta an nan daga muqabala da barasu. لذا مرجئة نينا يحتجوا بهذا الحديث على إرجائهم. مرجئة ني، نفهم عقيدة ما، ها؟ إذا احتجاج da bartay. لماذا؟ لأن حديث كلمة بان خن بكي. كين كلمة نمني؟ كنيا، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. لأن تعريف الإيمان عند أهل السنة والجماعة هو الإيمان بالقلب والنطق باللسان والعمل بالجوارح، والعمل بالجوارح. Salaf salihin nin kun qaida, limanan kahu, fini sikki an kafini mai gada ba. Ke ga sondomen noxo, a ga wurunenen kamma, a na dabari ko. Murji'a nin kun kama xa, مجرد الإيمان القلبي يكفي. An ga tongondi sallay bane ta, صليت ولا ما صليت، زكيت ولا ما زكيت، حججت ولا ما حججت. I kun maxa, الأعمال شيء، يعني، تعتبر يعني، خارجية. I kunna gollun kumpay ko kunna sellagan ko ɲa kundo ŋanniye sondomin gollen ta bana. Yo, wala hada hadith kan ŋa ɲa xidan noxo. Noxo do maxa pempe, ولكن ينظر إلى قلوبكم. Matu maxa de maqsad mu. Ha? Annati, ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Yeli be gana tandanga, nkera gara kundwa, sindi fil ghalib. Amma ni anta ni na gar wutu aslunga, ngana ɲa ga sere suga yille kata aslunga, awa tunu nanti أعمالكم ɲan kafini, wotte ke noxondi. Ana koy nanti, gollen condo ngan ka xumbanen ta wosene, labuda mbagu sellanya, ana ɲa golle, aga dabari. Naam. Idan, itlaqat ni be ni ga hadise nga mana, ko ngi moxo gebe nga qaida. Ko ngi moxo gebe ngo maxa ke qaida, an ga muku, inati إنما الأعمال بالنيات. Ma ko ngi moxo ga. Ha? Muhaddisun ni ko. إنما الأعمال بالنيات. Muhaddisuna ni, i kun ga na ɲi ke qaida, i ga na ɲa ko ŋa na ti إنما الأعمال بالنيات. Bimana, i kun na tarafu lamane ya wutu baka Umar hadise ke da, i na ko kun. Xifa ga do, ke qaida be o ga kamma sasa. Xa ke qaida kundu sasa. Usulu ngumun kun ga na ɲa ko ŋa do fuqaha ni tina الأمور بمقاصدها. A ko ŋi moxo no kunduwa. الأمور بمقاصدها. هذا إطلاق أيضا من إطلاقات القاعدة. Xirindi moxo yogo ani ke, tuwana ɲogon. I ga nta ko gana xirindi moxo ni ngana bogu meka. A wureniya, fanna gume su ga xirindi moxo bay fanna kenya. An ga na ɲa ilmul hadith ɲa noxo ŋa, walla muhaddis ɲa ga digamu. A ga na talla إنما الأعمال بالنيات ta, a fay lo ke qaida. Maxa dugu nan ta, i ti nan danga الأمور بمقاصدها. Parce que i kun diga moxo be. Faqihun xa ga na tandanga, ma usuli ga na tandanga, الأمور بمقاصدها. Maxa dugu nan ti comme i ti nan da إنما الأعمال بالنيات. إنما الأعمال بالنيات من مصطلحات المحدثين. والأمور بمقاصدها من مصطلحات الفقهاء والأصوليين. لماذا هذا معرفة هذه الإطلاقات مهمة جدا؟ Pourquoi fayda ngiya? لأن طلاب العلم وقت من يقولي، وين أنا تمتلي، وغني أنا أكتب من مثال ما إطلاق من يقولون، أنا بس أسمع قصة فوتنا. Wona ko kasi moxo sofotana. An ga na ɲi nahwu misale ŋa wa, o ga na ganda ŋa al mufrad. Al mufrad. An ga al mufrad su nahwu ŋa, mufraduna bane nahwu. Ma kunu. Tayyib. Do ga na daga balagha, o ga na tanga al mufrad, a wure ni man. Ni ga wona gana al mufrad nahwu, wona gana Zaidun. ها؟ يقابله المثنى والجمع، ولا لا؟ ها؟ زيدان وزيدون. طيب، ولكن وقنا لك بلاغة، وقنا كان المفرد. ها؟ Sono mo wuri ga me mure nan danga nan tan nan Zaid no wala nan ti Khalid ya. La umra de pati ke ngono balagha. Balagha ngana daga no wonto wonto danga. Wona de na tarkibu be ga dabari, mana be ga dabari ti, ana famu, ti kalima bane. Ga dabari ti kalima bane. Zaidun qa'imun. Ana famu? Qa'imun ke mana timman tenyani, a ga dabari ti mana bane. A ga dabari ti kalima bane. O ga na tandanga tawhidi, o ga na tandanga al mufrad. Awrad. الله. المفرد هو الله. ولا التوحيد؟ ولا لا؟ ها؟ إذا عندئذ عند فهم أنت نحو ممكن المفرد، بلاغة ممكن المفرد، توحيد ممكن المفرد، كل يريد معنى معين. صحيح ولا لا؟ طيب، ولهذا إطلاقات من كوا كون كيرن ينبو، بمعنى فنا سواي، يغنى ديغا ميغا ديغا من كومتي معنى. إذن كونات إنما الأعمال بالنيات، كونات الأمور بمقاصدها، كونات لا عمل إلا بالنية. الأخلاقيون. ها؟ الأخلاقيون والوعاظ والدعاة، يكون غنا نيتيغامون، يكون في الغالب ما تجد عندهم تمكن كبير جدا في المصطلحات الأصولية أو حتى الحديثية إلا بانا بانا وين. لكن عندهم كثير من المصطلحات الأخلاقية. Du'atu nin koni, kirindano katalla, mustalahat ni nga bongi xamaxa, akhlaqiyat ni ɲa, kumpati ilmiya ni. Madma xa, hadin diga mi kefa. Amma wala hari ikhwanu tabligh masalan, أكثرهم جهلة، ولكن عندهم مصطلحات كثيرة جدا، ولكن كلها أخلاقية، ليست مصطلحات علمية. مصطلحات علمية ni fe. Akhlaqiyat ni. I be gana ɲangana ro i noxunga, i xa noxunga. Ani xa mustalah, i xa nda fo be ko ina wure ɲa duran ne i maxa. De kitabe dabari, la Allah rayna ndo mu juzu yo ko kina xa kitabe. Madam juzu yo kina xa yere tabligh kitabe ke be dabari. Madam juzu yo ko kinna xaya de. Tayyib. Yani, nda koy, nda babu man cigindi na koy, nanti, tabligh gumu, tabligh, fikratu tabligh, nke yimme, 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 fikratu almasuniya dangiyen palle. Ha? Mana hijini be ni nga di xara i ga ɲimme ke kamma. Nan goto na gollen deberi nan goto na seren londi fonga, fo burenga ganta tuna maxay. Ke ke ɲimme na masuniyan, khubus al masuniya wa sahyoniya, kundangiyen palle tablighu mami wa. I di ken goton tan deberi moxo ya fofo nto xoro ke. Fofo nto xoro ke nga de. I di mande ɲa, i da toxo ke suwa sanke, parce que nke ga na tandanga wacca, sufi kan kon kirte nga na ta xonde tandanga i ti bo kiyane muqaddamu nga, an xukumbe ni ga yere wacca, ga na ti muqaddamu ɲa ni kati fulane. Ko na kano ko ngi rante nga tan ta fatte. Ma xatta muqaddamu. Ta muqaddamu. An ke ta muqaddamu. An xatta. Nta muqaddamu, tan xa. Muqaddamu na mani? Yimmanke. Ha? Yimmanke. An ke nga an ke forman, an ke. Iyo. Tijanin ko i ga na, an ga na daga ti i noqu, tijanin ko ku noqu. Kunda sunkay, muqaddamu ɲa. Debe sudi muqaddamu. Mana, sere be ga wirdu, i su ɲumini ken kama. A xa duwa xa di muqaddamu ɲa. Wa an ga na ke ko, ti nke ga na daga ta xana ga yere na, nanti, awa, katiya no muqaddamu. Xasu da wurni nga. Wa na ɲa xa kulle mu be ga ti ken, xa kunte ken ko. Tijani ngumun, na ta da muqaddam. Xalwa. A su tan sufi kan ko ɲa musala. Xalwa. Wala la. Tayyib. Ke a toxon xadi. السياحة في الأرض. ممكن a ra ɲaana musalahat ɲogoni, sere be ga ma tasawuf xara sira ɲa. لكن الكبار منكم يعلمون ما أقول. يعني السياحة. Nan daga ta ɲimme ŋa do fo ŋa ta. An ta na buru ŋura, an ta fofo, nan ga do buru do fo batte ŋa yi tungure do tunguru tinŋu ŋa. Tan jikuru ɲa daga nan la ya batte. Sufi kan ku ɲa. Sufi kan ku. Ya. طيب. السمع والطاعة للولي. Haranda gare ɲa ko fo. Sufi kan ku. Tablighi ŋumu. Ha? I da toxoni kusu sanke xa gollu ko an ga ni fay gollu kusu bane. I na ti muqaddamu da amiru. Amiru me sunnan kalima ɲa. Siyaha ke be ku ga da bina ta da ma khuruj fi sabilillah. Xalwa ke be ku ga da berni. Ana famu, kuna tala, ina tala ya itikaf. Yawm al-khamis. Ayna. Fasle ko kitabe ke ko ngandi i golle ke su bane su toxo su a goro golle ke be kam golle ke toxo ɲimme ken ko be dara. Xa katti serenga yingini kenga. An ga na tere be da ŋa bid'a ɲa ni ke golle ya. Be katta ŋa ko narin ke ma jawo to na ko ŋa da i ga diga muru. I ga diga muru be ni ko. Lakin ya. Dali yangu men xalle ɲa ni. Qa'atu shimali. Sokkinen digan xaduni. Aduma xay sokkinen. Sokkinen kusubu kusubu. Akkanu ke ba. Hein? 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 Sokkine. Sokkine ɲa fagani ke na lundu ɲa xelle me ŋa na kara. Sumalle xase ɲa ni na faga sokke xa tep, i na xanne ɲa tu, i ga na le fa a xamunu. Purana ɲede, i ke ɲa yetta tangani, ti mana remme ɲa na ko sigana a tenku i na. A ken pay ti mana remme ɲa yitu. Remme ɲa ni. An ga na ɲi nan, an ga na ɲa mula na ɲi nan xaman man. Nta na remme ɲa sigina tanga. Ma kembe. Remme ŋa na kara, an man ɲa. An na sokkine ɲa ta. An si mana remme ɲa na ndax. Yo. I wotini fotana xa da sokkine. Funun ga na ɲirin te ni ɲiga, waxati ni ɲogoni, sorongo ɲangana i na doroko, xo doroko ma deberi i na noxon paga sokke xa tep. Yinkolando kittundo tani nga ina sigindi. Fune ngana hayna na sigindi kare. So kini. Yo tuwanu kun tani ngani gana tandanga qa'atu sinan. So kine awa kusubu kusubu ye ɲana wure ni ayna buru ɲa da berni maxa fo fo ta falle buru. So kine buru. Nda to an kane gan to ke bonondi do fo battenga kinna maxa ngawja. Annan gundo tanganda Allah na xata gundo sire ɲangando Allah na xa. An gana saxuro nga ɲimbe gana saxuro nga nga xana nga ti ndo Allah na xa ke ane asre. Maxa hammi nan ti ngalla to ngon ko soro ngin kan. Hammi an gana saxuro nga ɲimbe an gana saxuro an gana ndo Allah na xa cimana kam. Kenya hammi. Sella an gana soxo, an gana soxo, an gana ndo Allah na xanci, mani me ga tini ka, alhamdulillah, n xayo ko Allah ko mun tumu. N tire dingiro, maɲa dingiro. Ma kundu a fe. An na ɲira men. An na continue Allah dawa. طيب. Ngani, بمعنى محل الشاهد من ذلك ما هو؟ Itlaqat ni mana jama suri diga moxo ɲani. Yo. Akhlaqiyuna nin kun sina لا عمل إلا بالنية. Wona dangi kenga keta. Wona ri ŋanniyen dingira, ŋanniyen dingira me sondome ɲa ta diga men na ta to. Sondome ɲani. Sere wo sere ga ŋanniyen ko ŋotinene. اللهم إني نويت كذا, sallu ŋa xatininga. An famu? Batiyu kuno ko ŋa. Sere wo sere ga ŋanniye ko ŋo batiye sudi. An famu? Bid'a ɲani illa batiye be ŋanniyen ko ŋa sabati bakka annabi ɲimme maxa xo hicu. لبيك اللهم حجة أو عمرة. Allah fare ɲi ken ko صلى الله عليه وسلم. إذن ken pate bid'a, ken ni Allah fare ŋa to danga خذوا عني مناسككم. صحيح ولا لا؟ Batiye tana be, ŋanniye ga ko ŋinde a ga sabati sariya ŋa nanti Allah fare ŋanniyen kunya ko ŋa kamma kende ke. Ganani batiye be ŋanniye ga ma ko ŋa kam ko salle ko sume ko kuntana do kuntana, ama wajabi anna batiye anna ŋanniye ŋanniya wa o fara ko surtout janaba wanke fara mari soro na daga garo yogo ni tolomi tolomi anni mukada السلام عليك يا شيخ الشعر، السلام عليك يا ملك الشعر، إلى آخره، إلى آخره. Shirku naro muslimen maxa batiyen noxondi. لأنك حين تقول السلام عليك، أنا تر جنابة نان خطا، السلام عليك يا شيخ الشعر، أو لما نان كوني إن تنكر يا ملك الشعر، نان كوني إن تنكر كني. أنت تعبد الله أو تعبد ملك الشعر وشيخ الشعر. إذن fo be yimme Allah maran kama, faren maran kama, sorona ille bida dabari na illa compliqué ni mo xadi. Mangara mukallifu xore go ɲa ka ta ko na te janaba. An gana tira na e ma safo ko tanga. E naam. Anta janaba wan khil kin gibi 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 nga soronga wa sadu alhamdulillah. Sababu ni ngada judu be deber do dunaya xaga dawa ke be dogo xaga sankin xaga sankin. Alhamdulillah, lemine ju saga janaba ngan khil wati. Lexinte lemine lemine fo bugo yexi wati su saga janaba ngan. Ay ge man tege do. Xa ganni. Ganni nganne serinya wala na daga magribe mun cara janaba. Magribe mun cara janaba wan khil. Kota be yani kamane ngana a sondo men noro anari kata sere nan tigede har sari ke nan janaba ke janaba wan khil. Man na gani ma janaba ke ko. Ken xa yille ne manne ɲaana xadi, wala ya ga tini danga janaba n cefe de ngane, daga jinjo. A xosu yille ne kay sene semana, xada xana yille semana, xana xana ni ni xara ko. Ana iman e ga me tallan kan. إذن محل النية القلب. Sondome la xenna, ŋanne la xenna, sondome ɲa. Bon, fumbe de sigi kunga, الأمر الذي من أجله شرعت النية. Fo be ya ga ɲa sababu sariyan ŋa, i ga da sariya go, o ga da ŋanniyen kutu qaida na arda sariyan ŋa. Ke ana fi tumundi be nga kom xada ke beytan kaka. Manne ɲa sababu i ga da ke qaida kutu nanti الأمور بمقاصدها. نعم. معلش، معلش، معلش. Mannen cigi, i ga da ke qaida, i ga da, o ga da sariya, na rondi fiqhun noxon ŋa, na rondi usulun noxon ŋa, na rondi diinan noxon ŋa. Fumbe ga da ken dabari. انقلوا عني بارك الله فيكم. Fini filiya. Fana, التمييز بين العبادات والعادات. Pour nan kati batiyun do, batiyun gollun do, ladan gollun bakka. Ke an tigi, i ga da ke xayda.